Yıl olmuş 2024. Çayınız demlenmiştir. Çaydanlıklar bile bizle konuşuyor. Sirke koymadın galiba. Ama hala sirke atmadan bardaklar parlamıyordu. Tabii ya. Dünya yapamadı, biz yaptık. Karşınızda Asperox'tan Sparks. Bulaşık kapsülü. Al hadi al. Görümcen görmesin. Şaka be. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık. Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.